Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane pano pa Times Television DTV ndipo kupatsirani ndine Eric Nsikiti. Kwa poyamba nayi mitu yake. Oyankhulira chipani cha Democratic Progressive DPP pa nkhani za chuma a Joseph Mwanamveka wati ndondomeko ya zachuma imene ndi ya chaka chino ndi yosatheka. Nduna yoona za mgwirizano wa dziko lino ndi maiko akunja a Nkhani yati dziko lino laphunzirapo kanthu pa zakuthamangitsidwa kwa akazembe a dziko lino amene amakhala mdziko la South Africa. Ndipo unduna woona za malimidwe wati wapeza kale fetereza okwana 150,000 metric tons amene adamugwiritsa ntchito mu ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Ndi izi ndi nkhani zina zambiri tatenti khali limodzi. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano oyankhulira chipani cha Democratic Progressive DPP pa nkhani zachuma a Joseph Mwanamveka wati ndondomeko ya zachuma imene nduna ya zachuma a Felix Mlusu idapereka pa 28 Meyi chaka chino ndi yosatheka. A Mwanamveka anena izi ku nyumba ya malamulo pamene amayankhapo pa ndondomekoyi. Mtolankhani wathu Taonga Sabola anali ku nyumbayi lolemba ndipo akufotokoza. Aphungu a nyumba ya malamulo lolemba kumasana ayamba kukambirana ndondomeko ya zachuma imene adapereka nyumbayi nduna ya zachuma Felix Mlusu pa 28 Meyi mwezi watha. Oyamba kuyankhulapo pa nkhani iyi anali mneneri wa chipani cha DPP pa nkhani zachuma a Joseph Mwanamveka omwe anali kuti nkofuta kwambiri kuti boma likwaniritse kukhazikitsa ndondomeko ya chuma imeneyi. Mene tikuonera budget imeneyi Malawi sapindula. Ndikunena izi chifukwa choti masekta ambiri kapena madera ambiri akakuvutika nokha simukutha kuona imene zili pa ground. Kupita kuchipatala, kupita ku masukulu kuti palibe china chilichonse anthu akungodandaula. Mukapita msika, ma vendors kapena zathu akabaza akungodandaula. Ndi budget ya sikupereka chikhulupiriro kuti budget yetu ithandiza. Chifukwa ife menga metikuonera Malawi akhabe akuvutika mpaka kalekale. Chifukwa tanena paja kuti pa ground sipali bwino. Chifukwa tikutha kuziwa Malawi kumene akuziona pa ground. Winanso amene athirapo ndemanga pa nkhani ndi mneneri wa zachuma ku chipani cha UDF a Ishmael Nkumba omwe anati Malawi anali ndi chiyembekezo chachikulu ku ndondomeko ngati imeneyi. Pamene aphungu akupitiriza kukambirana ndondomeko imeneyi zikuyembekezeka kuti aphungu alowe muja amati Committee of Supply pamene apitirize ndithu kuunguzaunguza vote by vote ya budget imeneyi isanadutse kuti ikhale lamulo la dziko lino. Taonga Sabola kufotokoza zambiri kuchokera ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Nduna yoona za mgwirizano wa dziko lino ndi maiko akunja a Nkhani yati dziko lino laphunzirapo kanthu pa zakuthamangitsidwa kwa akazembe a dziko lino amene amakhala mdziko la South Africa. Ankaka auza Nkhani mu mzinda wa Lilongwe kuti aona kuti anthu akhalidwe ndi ofunikira akamayang'ana zosankha anthu m'maudindowa. Ankaka ati ayikakaye anthu ongogwirizira mdziko la South Africa ku ofesi ya kazembeyi. Dziko la South Africa lidathamangitsa nzika za dziko lino komanso maiko ena ku maofesi akazembe mdzikolo kamba makamaka pokhudzidwa ndi nkhani zozemba kulipira msonkho. Ankaka akufotokoza zambiri. Chimene nditsimikizire Malawi nchakuti ife tayesetsa kuti mwina tichite zinthu mosiyana ndi mmene zimachitika kumbuyo kuti anthu amene ali ndi zowayenereza mapepala owayenereza chikhalidwe chowayenereza ndi amene a president awaloza kuti akuzokayendera dziko lino kumayiko akunja. Ndiye sitidayang'ane kuti kodi ndale zawo ndizotani. Inu munditsimikizira kuti pali mayina ambiri pamene paja amene mwina za ndalezi mkati muyang'ane sadachitepo ndale pena paliponse komano wasankhidwa kuti akayendere dziko lino ngati kazembe kumayiko amene. Ndiye ife pamene kapena pamene a president amasankha mayina amene atuluka aja kuti akhale akazembe okayendera dziko lino, chimene anayang'ana kwambiri ndi kuti kodi anthu ali ndi zowayenereza kumbali ya maphunziro.
unduna wa zaulimi wati wapeza kale fetereza okwana 150,000 metric tons amene atagwiritse ntchito mu ndondomeko ya zipangizo zaulimi zotsika mtengo. Izi zachitika ngati njira imodzi yopewera ena mwa mavuto amene analipo chaka chatha mu ndondomekoyi. Wezi Gausi ali ndi nkhani yonse. Ntchito yogawa zipangizo zaulimi zotsika mtengo inakumana ndi mavuto ambiri chaka chatha, monga kuchedwa kubwera kwa fetereza, matumba ena adalibe mulingo woyenera wa fetereza, komanso kuvuta kwa makina a kompyuta. Mneneri ku ndunawo Gresham Lungu wati pofuna kuthandiza anthu okhala m'madera akutali, boma lapanga ubale ndi bungwe la Adimaki komanso Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi amene athandize pa ndondomekoyi. Iwo ati pakadali pano makampani awiriwa awapasa fertilizer okwana 75,000 metric tons aliyense. Kuti madera ngati amene apali pamambo chimene akati kupanga kuti tipatse mphamvu kwambiri Adimaki komanso bungwe la Smallholder Fertilizer Revolving Fund amene waona amene tapapasa kale fertilizer pafupi ndi 150,000 metric tons. 75,000 metric tons kupita kwa Adimaki komanso 75,000 metric tons kupita ku Smallholder. Mkulu wa bungwe la Civil Society Agriculture Network Sisaneti Pamela Kuwali anati sangathirepo ndimanga mpaka atapeza zoona zake za nkhaniyi. Bungwe la Civil Society Education Coalition nati sukulu za pulaimali za boma zikuperewera aphunzitsi okwana 83,000 kuti zikwanitse mlingo woyenera wa maphunziro nsukuluzi. Matthews Kasanda wadza ndi zambiri mulipotili. Bungwe la CISEC lati ndi chikayiko ngati dziko lino lingakwanitse kufikira masomphenya ake oti mphunzitsi aliyense wa sukulu ya primary azitha kuphunzitsa ana osaposera 40 mkalasi pofika mchaka cha 2022. Mkulu wa bungweli Benedicto Kondowe wati dziko lino likulephera kufikira masomphenyawa kamba kazifukwa ziwiri. Choyamba iwo ati dziko lino likulephera kulemba ntchito aphunzitsi omwe akutsiriza maphunziro awo mu sukulu zosulira aphunzitsi teachers training colleges za mdziko muno. Iwo ati chifukwa china nchoti zipinda zophunziriramo ndi zochepa mu sukulu za primary. Apa iwo afotokoza kuti dziko lino kuti lifikire masomphenyawa likuyenera kulemba ntchito aphunzitsi omwe atsiriza maphunziro awo komanso kumanga msanga zipinda zowonjezera zophunzirira mu sukuluzi. Ngakhale zitachitika kunena kuti aphunzitsi ali wokwanira chifukwa pakadali pano tikuperewera ngaziphunzitsi wosachepera 83,000 tikatengera kafukufuku amene anzathu Action Aid amene ndi mamembala a CISEC adapanga. So zikutanthauza kunena kuti ngakhale titanena kuti amene wo abwere malo wophunzirapo ndi wochepa. Chifukwa chonena kuti malo wophunzirapo ndi wochepa ndiye kuti ratio imeneyi singagwire. Chifukwa chonena kuti ndiye kuti ana aja malo moti muwapatule 1:40 ndiye kuti chifukwa choti malo ndi wochepa ikhalanso ndi tipitisha ratio yayikulu. Mneneri mu nduna za maphunziro achikondi Chimala anapempha kuti apatsidwe nthawi asanayankhepo pa nkhaniyi. Maphunziro awayimitsa kaye pa sukulu ya sekondari ya HHI mu mzinda wa Blantyre kamba kakusagwirizana pakati pa oyendetsa sukuluyi ndi ophunzira. Mlembi ku nthambi yona za maphunziro ku Synod ya Blantyre mpingo wa CCB ya Moses Custom watsimikiza za izi. Custom ati ophunzira sadakondwe ndi chilango chimene mmodzi wa atsogolerawo adamupatsa ndipo adayamba kuchita zionetsero. Maripoti akumveka kuti ophunzirawo sadakondwe ndi chakudya chimene amalandira pa sukuluyi ponena kuti chidali chowola. Sukulu zimene sizaboma zadandaula kuti kulowa pansi kwa maphunziro mdziko muno ndi kamba ka mchitidwe wosakonda kuwerenga pakati pa ophunzira. Mwachitsanzo sukulu ya Nzuzu International Academy yati kusowa chidwi kwa makolo pa za mmene ana akuphunzirira ndi zina zimene zikuchititsa kuti mchitidwewu udzikulira. Bernard Mhone walemba ripoti limene akuwerenga ndi Sam Kalimira. Mkulu wa sukuluyi a Anna Msoya Keys analangiza makolo kunena kuti azithandiza anawo ndi mabuku komanso zinthu zina zowerenga ngati manyuzipepala komanso mamagazini kuti anawa azikhala ndi zinthu zambiri zomwe akuzidziwa. Iwo anayankhula izi pamwambo otsazikana ndi ophunzira
omwe ali Sunday 6 komanso omwe akulemba mayeso a 2021 International General Certificate of Education pa sukuluyi. Akhizi anena kuti ophunzira omwe makolo awo amapatsa zinthu ngati mabuku ndi manyuzipepala akuti akhala akuchita bwino pa maphunziro awo angakhale muliri wa COVID-19 unawatangwanitsa. Mu Malawi muno ineyo so included nkhani yowerenga sikwenikweni sitimawerengayi nthawi zambiri timakhalanso mavuto kuti ungosaina chinthu kuti ndiye kuti ngati walemba iweyo nchabwino. Tsono tifuna kuti makolo azalimbikisa ana kuwerenga ku nyumba osati kungowerenga zinthu zimene amaphunzira mkalasi mwinaso kungowerenga chilichonse o newspaper imene kwaona tawerenga ana aziziwa chimene zikupangika muziko mwawo muno. Ndipo poyankhulapo wapampando wa komiti yayikulu ya sukulu ya private ya Mzuzu Academy Lazarus Chakwera analangiza makolo kunena kuti azikhala patsogolo kuthandiza aphunzitsi pofuna kuonetsetsa kunena kuti anawo akulandira maphunziro apamwamba. Mwana azikhala ndi mabuku ka kunyumba ife makolo sitimaonesana kuti aziwerenga akakhala kumakhala kuti temu iliyonse ukhale kuti awerenga buku limodzi at least kunyumba. Pakatali pano mtsogoleri wa ophunzira a Sunday 6 omwe anali kumwambowu a David Nyirenda analangiza ana asukuluwa kunena kuti azilimbikira ngati akufuna kuti aphunzire maphunziro ochuluka potengera ndi kuyimitsidwa kwa maphunziro kamba ka muliri wa COVID-19. Sukulu anazitseka kwa miyezi yokwana 6 kamba ka muliri wa COVID-19. Sam Kalimira kuwerenga ripoti limene walemba ndi Bernard Mhone. Wachiwiri kwa memba wamkulu wa boma a Janet Banda watsogolera anthu ogwira ntchito mboma kukabayitsa katemera wachiwiri wa COVID-19 mu mzinda wa Lilongwe. Abanda ati izi zikuchitika chifukwa chakuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anaonetsa chitsanzo chabwino potsogolera ntchitoyi pa 4 mwezi uno. Wezi Gausi ali mu mzinda wa Lilongwe. Abanda ati akulandira malipoti kuchokera ku bungwe la World Health Organization kuti maiko ambiri anthu odwala COVID-19 akuchuluka. Iwo ati aliyense akuyenera kutenga nawo mbali popewa matenda awa. Katemera ndofunika kuti tiziteteze komanso titeteze anthu amene tikukhala nawo kandi ku maofesi kandi mboma komanso tikusindikaso kuti anthu amene akugwira ntchito mboma ndi udindo kuti sapite kwa azibale awo kandi kumidzi kandi alimbikise kuti alandire katemera amene. Mlembi wa zaumoyo Charles Mwansambo ati zimene achita anthu ogwira ntchito mboma zithandizira anthu ochuluka kukalandira katemera wachiwiri. Katemera ayi ndi osakakamiza ndipo akubayidwa mzigawo. Popereka katemera woyamba boma limafuna kufikira anthu 20 pa 100 aliwonse ndipo ena mwa anthu anali ogwira ntchito zaumoyo ndi onse ogwira ntchito mboma. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. UEFA Euro 2020, Europe's grandest football championship with Europe's grandest players. Oh, what a goal! Ronaldo, It's not about where it's played, but how it's played. And when it's played on a stage this big by players this intense, it's anyone's game. UEFA Euro 2020. Get and stay connected to DSTV to watch UEFA Euro 2020 on dedicated SuperSport channels. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men. Get yourself
Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. The summer of soccer is here, and becoming the premier bet soccer hero is all about making the right selections. It's time to trust your natural instincts, to believe in yourself, be brave. Because there's the premier bet jackpot of $100,000 for the taking. So never give up. Bet now and receive up to a 250% win bonus. Premier Bet Soccer Hero. It's all in the selections. It was a healing and breakthrough service, and indeed, there was healing in abundance. But if you missed that one, don't you worry. The grace of God is so sufficient. This coming Sunday, 18th June, I am back at Lobby's Park with the healing and breakthrough service. On 6th June, we saw mighty miracles. We saw the hand of God moving in a mighty way. And this coming Sunday, we are also back at the same place, Lobby's Park, this 13th June, this coming Sunday. And guess who? Yes, Princess Chitsulo will be there. Contact us to reserve your seat. 099-3358-922, 0884-111-907. See you at Roberts Park this Sunday from 9 a.m. takulandirani kupitirira ndi nkhani zathu madzulo ano. Msonkhano wa masiku awiri ndi theka umene cholinga chake ndikuwunikanso ndondomeko zimene amazigwiritsa ntchito pofuna kupereka ndalama m'makonsolo ukuchitika mu mzinda wa Blantyre. Mlendo pa msonkhanowu ndi mlembi wamkulu mu nduna wa zamaboma ang'ono a Esme Kainja. Thomas Kachere ali ndi zambiri. Mlembi wamkulu mu nduna wa maboma ang'onoang'ono a Esme Kainja ati mkumanowu uthandiza kwambiri kuti anthu akambirane njira zabwino zothandizira kuti makonsolo azipasidwa ndalama zoyenera. Akainja ati unduna wawo umaonetsetsa kuti pali ndondomeko zabwino kuti zinthu ziziyenda m'makonsolo wa. Nkofunikira kwambiri kuti anthu aphunzire kuti kodi zinthuzi tizigawe bwanji. Chofunikira kwambiri pamapeto pake pa msonkhano mponena kuti ndalama ichuluke chifukwa ndalama sikukwanira. Chachiwiri nchonena kuti zitukuko zigawanidwe moyenerera. Sitinganene kuti mina mofanana koma moyenerera kuti ayang'ane chani choyenerera kuti achiganizire pogawa ndalama kupita ku makonsolo. Mkulu oona zachuma ku National Local Government Finance Committee Akondwani Sante ati pakadali pano makonsolo akuvutika pa nkhani zachuma kamba kuti njira zomwe amagwiritsa ntchito pogawa chuma m'makonsolo wa nzakale. Nthawi imeneyo formula itapangidwa maboma analipo 24, lero tini maboma 28. Makanso even sanali 35, chifukwa lero tini makanso 35. So ndi zinthu zina ngati izi zimene zasintha, zimene kusintha kwa zimenezi sitinakhale ndi danga losinthaso olokuunikaso mmene tizinthu tina tilili mu ndondomeko imeneyi. Bwana mkubwa wa boma la Kasungu a James Kanyangalazi ati pali chiyembekezo kuti zinthu zisintha pakuthapa zonse. Pali zinthu zambiri zimene zasintha m'dziko lathu lino la Malawi, kotero kuti panofunika ndithu kuti tikhale ndi formula yogwirizana ndi kusintha kumene kulipo pa zonse zimene zikusintha kapena zasintha ku Malawi kuno, ndi cholinga choti tikathe kuwafikira anthu bwino. Koma izi zingatheke ngati titasintha formulayo ndi kumalandira ndalama zoyenerera kuti tatumikire anthu bwino. Ena mwa anthu omwe akutenga nawo mbali pa mkumanowu ndi akuluakulu a mu unduna wa zamaphunziro, unduna wa zamalimidwe komanso akumakonsolo. Bungwe la Family Planning Association of Malawi lati layamba kufikira achinyamata msukulu za ukachenjede ndi njira zolera pamene zadziwika kuti achinyamatawa
amafikiridwa ndi uthenga olakwika okhudza nkhani zogonana. Malingana ndi bungweli, cholinga chawo ndi kufuna kuti mavuto amene amadza kamba kosadziteteza makamaka pogonana achepe mdziko muno. Poyankhula atacheza ndi ophunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu, mkulu wa maproject ku bungwe la FIPAM Jimmy Kachali anati ndi okondwa kuti achinyamata ayamba kuonetsa chidwi. Akachali akulongosola. Chiyambire ni project imene tinaphunzitsa achinyamata ngati ma peer educators kuti azitha kuwaphunzitsa achinyamata zinzawo mu colleges. Taona kusintha achinyamata ambiri amatha kupanga ziganizo zoyenera kuti azitha kukalandira ma services mu zipatala zimene ayandikana nazo mu zipatala za pa college po kapena zipatala zina zimene ali nazo pafupi. So tinaona kuti nchoyenera and tisanafike tsiku lalero imene tikupanga condom campaign imene tinali ndi maphunziro okhanga tokumbutsira ndi ma peer educators anatifotokozera ndithu kudzera ma work plan amene akhala kupanga komanso ma report amene akhala kutumiza kuti achinyamata ndithu amakhala kuwafikira kuwapempha ma services osiyanasiyana ngati makondom komanso kuwafunsa mafunso amene amakhala kwa asakupesesa pa nkhani zokhudzana ndi uchembere ndi ubereki wabwino. Mpingo wa Evangelical Missionary wati dziko lino likufunikira atumiki ambiri a Mulungu kuti likule mu uzimu. Izi azinena kulikulu la mpingowu kuchikumula mu mzinda wa Blantyre pamwambo umene anthu okwana 11 amakondwerera kuti amaliza maphunziro okhudza Baibulo ku sukulu ya Eagles Vision. Mbusa mkulu wa mpingowu a Benjamin Chalemera anati ndikofunikira kuti mipingo idzikhala ndi akhristu odziwa mawu a Mulungu. Ofunikira kwake kuona kuti Bible kulankhula m'buku lake la Hosea 4:6 kuti anthu wanga kutayika chifukwa cha kusadziwa zinthu zambiri zachinyengo mene zikubwera zikupangisa anthu oyera mtima achoke pa choonadi nakapezeka kuti ayima pamene pasali choonadi. Ndikofunikira kwambiri kuti anthu amenewa adziwe mawu a Mulungu ndi kukhala pa mawu a Mulungu ndi kusulika ndi mawu a Mulungu. Mwambo ndofunikira kwambiri chifukwa chakuti Ambuye Yesu amene adalankhula kunena kuti taona ni munda wakula koma antchito achepa, ndipo lerolo antchito ena awonjezereka mu ufumu wa Ambuye ndi tsiku la mtengo patali kwambiri. Chiyembekezo chathu chifukwa choti anthu watunda mipingo yosiyanasiyana, chiyembekezo chathu choti mene akuchoka pano akakhala dalitso ku mipingo yawo, akakhala dalitso ngakhale kutsegula mipingo ina manso makamaka kukuza ufumu wa Ambuye wathu Yesu. Chifukwa Yesu wasala pang'ono kubwera akhala ndithu akukonzekeresanso anthu oyera mtima. Maphunziro awa kuli lokhudza Baibulo ndi ma subject opitirira ndithu 15 amene amakhala kuphunzitsidwa zokhudzana ndi Baibulo. Nthawi zambiri anthu amangodzuka nkukoti ya Ebola ndadzuka ndikoti mavesi ndikuidziwa koma nkhani si imeneyo. Ndipo mmodzi wa anthu amene amaliza maphunzirowa Alexa Nkonya anati ndi okondwa kuti tsopano akulimvetsa bwino Baibulo. Phunziro amene wandithandiza kwambiri kumoyo wa uzimu kuti ndisanayambe kubwera ku kumeneko zambiri sindimazidziwa. Ndikupemphera ndimangopemphera mwachizolowezi kuti anthu amapita ku chechi. Even Bible kuwerenga ndimangowerenga amene ndimawerengera news. Koma ndapita Bible school kumeneku ndazindikira choona chenicheni ndimatanthauza ambiri a Bible andikhoza kuyankhuziwa. Kristu akaziwa mawu a Mulungu pali makesezi ena mdziko lapansi amene amachitika chifukwa chokuti anthu fe sitikuchita bwino pamaso pa Mulungu. Ndiye Kristu akakuti waziwa zabwino za mawu a Mulungu ndoti dziko lathu lija limakhala lotetezedwa. Mu nkhani zina, kampani ya Cement Products Limited yasintha maonekedwe amatumba a cement yake poyikapo mutu wa njati komanso kusintha dzina la cement ya Tarzan kupita ku njati extra. Poyankhula pamwambo osintha zinthuzi, mkulu wa kampani ya Cement Products Limited Akbar Gafar anati asintha ndi maonekedwe okha koma makamaka asintha ndi maonekedwe okha koma cement yawo idakali mmene idaliri. Iwo ati ali ndi chikhulupiriro kuti Amalawi apitirira kuyikonda cement yawo imene anati yathandiza anthu azomangamanga kwa nthawi yayitali. Tapangira zimenezo chifukwa cha mmene cement yathu njati Power Plus yalandiridwa msika. Timakhulupirira kuti tikakhala ndi uniform product with njati extra and kope using the same brand image,
amalawi komanso munsikamu atha kuyilandirira kwambiri ndi chikhulupiriro kuti maproduct awawa angakhale ofanana ndi njati power plus kumbali ya quality and performance. Strategic planning for management mayesa opanga zinthu munthawi yake, munthawi yabwino yoti tipewese ma obstacles kumbali ya production ndi operations. Mawu ake mkulu wa kampani ya Tech Supplies Tennyson Nkalo amene amagulitsa simenti ya kampani anati kampani yachita bwino kamba kuti anthu pakadali pano azindikira simenti mosavuta. Simenti akuyenda bwino kwambiri, maka simenti wa njati ndi amene akumayenda pansika, komanso simenti wa Tarzan pano akumutchula kuti njati extra dzina latsopano akuyenda kwambiri maka mwa contractors akumanga nyumba zikulu mabridge misewu ndi zina zotero. Ife monga ma distributor ndi ntchito yathu yokoka makastomala athu madera athuko. Kampani so bayo imapanga zawo mogwiza ndife kumbali ina komano kwambiri ndoti taphunzitse makastomala athu kuti kusintha kwa dzina kumene kutanthauza chani and ubwino wa cement products ngati njati extra ndi nkope ndi kotani ndi titenga uthenga umenewu kwa makastomala athu. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane nayo nsomero yake. Oyankhulira chipani cha Democratic Progressive DPP pa nkhani zachuma a Joseph Mwanamveka wati ndondomeko ya zachuma imene ndi ya chaka chino ndi yosatheka. Nduna yoona za mgwirizano wa dziko lino ndi maiko akunja a Ezenhoankaka yati dziko lino laphunzirapo kanthu pa zakuthamangitsidwa kwa akazembe a dziko lino amene amakhala mdziko la South Africa. Ndipo unduna woona za ulimi wati wapeza kale fertilizer okwana 150,000 metric tons amene atamugwiritse ntchito mu ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Ndiwompatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti. Madzulo opambana. Madzulo abwino muli ndine Gayo Samati ndipo tsopano tikupasirani mmene nyengo itakhalira usiku uno komanso mawa. Tiyembekeze nyengo yozizira komanso yachifunga usiku uno ndi mawa masana kudzafunda pang'ono komanso kudzakhala kwa mitambo yapatali. Langizo pomwe kuzizira kukupitirira tikulangizidwa kumavala zovala zofundira bwino. Tsopano tikupasirani mmene kutenthere komanso mmene kutazizirira madera osiyanasiyana mdziko muno. Kwa Ngabu kutentha ndi madigiri apakati pa 15 ndi 29. Ku Blantyre pakati pa 12 ndi 24, ku Lilongwe pakati pa 7 ndi 24, Mangochi pakati pa 14 ndi 28, ndipo ku Mzuzu pakati pa 5 ndi 19. Mphepo ikomba kuchokera kumwera chakumvuma, mkucha kudzaziziranso. Pomaliza tikupasirani nthawi yotulukira komanso olowera dzuwa mawa pa 15 June 2021. Ku Mzuzu dzuwa likuyembezeka kutuka 2 minutes past 6 ndi kulowa 27 minutes past 5. Ku Lilongwe dzuwa likuyembezeka kutuka 7 minutes past 6 ndi kulowa 24 minutes past 5. Ndipo ku Blantyre dzuwa likuyembezeka kutuka 5 minutes past 6 ndi kulowa quarter past 5. Za nyengo ndi zomwezi ndine Gayo Samati. Madzulo abwino. Scotland lose their first game at the ongoing Euro 2020.
Well, thanks for joining us on Focus on Africa from BBC World News. And the issue of migrants risking their lives by embarking on perilous journeys continues. And just today, the bodies of 25 African migrants were recovered off the coast of Yemen after the boat they were in capsized 2 days ago. Up to 200 people were on board. Well, migration is the focus of this week's Africa Eye investigation because every year, in search of a better life, tens of thousands of Ethiopians begin the perilous 2,000-kilometer trek from their home country to